Вырсарникун 12 сехетре Пӗтӗм Раҫҫейпе наци кросӗ старт илчӗ. Чӑваш Енре те кашни ҫулах сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та кӳлемӗш хӗрринче 16 000 ҫын пуҫтарӑнчӗ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Республикипе шутласан спорт уявне 60 000 яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Паянхи ҫак пӗтӗм Раҫҫей ҫӑмӑл атлетика уявӗ пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗ паянхи куна чупать. Эпир ӑна уже 13-мӗш хут ирттеретпӗр. Пурте паян савӑнӑҫлӑ, хӗвел пӑхать, ҫил ҫук. Ӑмӑртӑва пуҫлама Олимп чемпионӗ тата тӗнче шайри спорт маҫтӑрӗ Олимпиада Иванова старт пачӗ. Малтанах чи йышлӑ ушкӑн 4 километра чупса кайрӗ. ВИП-чупура Михаил Игнатьевпа республикӑри влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ шайри ертӳҫӗсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫак кун пӗчӗккисем те аслисем пекех хӑйсен вӑйне виҫсе пӑхас терӗҫ. Кунта килнисемшӗн ҫак кун сывлӑхпа туслӑх уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Михайловсем нацисен кросне ҫемйипех килнӗ. Пӗррери Дашӑна та ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗкренпех спортпа туслаштарасшӑн. Эпир паян хамӑр семьепе пӗрремӗш раз кун пек соревнованисенче. Ну, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнтерсе илме. Пирӗн хӗр спорта юраттӑр, эпир мӗнле юратнӑ пек. Нацисен кросӗ Чӑваш Енре тивӗҫлӗ шайра иртрӗ. Мала тухнисене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ.